Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onoráttu buzá foribó de, hon gasót dola mare, ze gasót gula asé. Ar dola mare de hára, buiccó mozola maincé ná gura fuain diye? Gura fuain diye. Kiyá bóri furibó, fuain suain deháibo. Te gasé aññí duk fair, en hoónor honó cúzuk nái. Kiyólla gasé ibáre Allah banaiyé de boni Adomor hédmotolla. Ehón siyasi moslahát ziín asé, iínor bútore yó zará somozdar, akole, elome, hélome, hékmote, tojrubaye nowaza, mehénot lilla Allar waste goróinna. To buk bóra dorod, dil furai muhábbot, millotolla mehénot goróinna. To ítarare bála bura honíke zodi hoódde óile, bicéc gorí añár aziz muhtarom Mistar Suzauddin sáfe, yá aró aró éilla honó hozorot ólore. Ziníc iínot bicí sobor gorón asé. Kiyá? Siyasotore siyasotor moto, rajnitire rajnitir moto no buzíyore zodi honíkiyó social midiyat etekor nicana bana, dhoilla bodhoilla hotábattára hoó, to iínor duara manúcor nozorot manúccún fatol ói zargói, hodún manúc fosadi. En hoibó to sóbabik, ze honíkiyó hoibó. Te ehón Suzauddine honó dóronor zuab dedde asé né? Nái. Kiyá? Íba iínor nái, etalor nái, íba hamot asé de. Te eçé kirdar óilde asol, hotá noó. Te ehón Mistar Suzauddinor Allah pak asmani bala, zomini balattú hefazot goré gorí goríbo, incáallah, millotor dua asé íbar uore. Ar endilla cóksiyot ól aró uçíyore ham gorónnan bicí dorhari. Te ehón honó báiye endilla zodi íbare etek ógere goródde óileyó, to yíanot etekor harone zará gorér, tará millotor nozorot ek to kalar ór, ar ek to fatol ói zargói. Ar tará nolejot, yá demagot, yá besobori, endilla ziníc ín buzíbo de, nolejot, demagot, mogozor cómoccá asé, en buzíbo de maincé. Fatol manúc en buzíbo de, besobori de en buzíbo de, yá hékmot siyasotottún mahárum de en buzíbo de. Hotá no buzé. Te ene zuban solon ek ziníc, tobe kirdar adai goron arek ziníc. Social midiyat biyagune mate, becar hom mati zane dibo mate, mati no zane dibo mate. Kiyá mobailor zomana ehón, sibi dóille kilip zagói, matile gom lage. Buzók no buzók, yá hoi zanók, yá no zanók, yá hotá yá rul moto ók, yá no ók, mater. Te tóile matonor duara honó mosolar hól no, yián to kirdaror duara mosolar hól asé. Tobe matileyó rul moto mata foribó, benezami matile maincé manúc unore fool hoibó, yá nolejot cómoccá, mogozor cómoccá hoibó, otóba nofsani háhec asé hoibó, sóbabik. Tóile añáráttu buzá foredde, dola mare de gula gasót gura gara fuasá. To siyasi filor moidde zará siyasotore de rajnitire buzonor moto no buzé, tóile ítara sóbabik dola tola maribó. Tóile marile yiántu ki buzá foribó? Ítarar akolot, breinot, elomot, helomot sairot hoto kissúta homti asé de, en buzíbo maincé. Hotá no buzó? Sóbabik ziníc yián. Tobe tamam báiyaindóre Allah buzíbar toufik douk, añáráttu honíkiyólla adauti ducmoni gorón dorhar nái. Yá honíkiyó zodi adauti ducmoni gorí honíkiyóre kissú hoódde óileyó, íba yani íbar buz moto íba hoór, íba millotor, tará millotor muntu fatol ói zargói de en dua. Zará asóle millotor hédmotgar, hédmot goróinna, ítara millotore dhoilla bodhoilla hotá no hoó, ar ekzonore héda duha no goré, dhoilla bodhoilla hotá loi pec no aiyé, ítara fucida toror uore millotor hamore gorí za. Atoror kuttar bútore cúgondi tái no zagói. Meça kulonor fúañre fúañre, yá ekkána gorí gat mazonor, yá makonor fúañre fúañre, gat fusonor fúañre fúañre, córilot ene agagura hóbor ói zagói, hoto ibot gat atot diyé yá. Te yá yó dhulor bari horon no táke, zará sóhi manar uore ham goré, ziníc ín millotor muntu zana ói zagói, tamam millot manúc íballa dua goré. Ar millot loiyóre héyanot goré, otóba mani kum capital hom, endilla hono manúc zodi social midiyat matile, tao dhulor bari horon no táke, manúcor nozorot kalar ói zagói, hoto ibá endilla. Ibá fosadi, honíkiyóre no mane, sobor no goré, besobori. Ín sóbabik hoibó insane. Kiyá? Halot ílla ódde. Etolla añára onorare Allah pak buzíyore amol goríbar toufik douk. Honíkiyó honíkiyólla ducmoni gorón dorhar nái. Zibá zeddúr lamibó, eddúr buzíbo. Ar eçé honíkiyóre gat furiyóre nosíha goittó nái. Goillé tuáñre uldha añár fokká kano hoó, en hoiyóre tuáñre uldha dhoilla bodhoilla hodin hotá hoibó. Te eçé fokká huá de bifokká huá no. Ziyán rul moto ekkán balai dahá zar de óite gile yíanoré tulí dóron. Ehón théla théli thaim no. Adawoti ducmonor gorár thaim no. Gurúfor mazé gali gulus diyóre cánti gorí no fare, ocánti óde. Iín dase kilip lamai baade lastottú gorí ezzone hoó de, honó ezzone eriya, zak, osubida nai. Yián ar ekkán self defense goittó mone hoór. Te ehón zibár lá buli maincé kilip lamai aiyé, íbar fokkó yó no, íbar fokkó yó no, en hoiyóre kilip hodin lamai aiyé. Tóile yián loi ekkán hotá hoitó mone hoó de, zibáye no buzíyore kilip hodin lama, íbar lá buli hodún maincé no fare, zeni zabijja. Suzauddin báiyor lá buli te dase fanittú juan ói giyói. Doriyar mazé théng bañdí di, théng bañdíyore, áttin kúla rakíyore, hé, foóiror mazé félai dile zeilla dórfarar, éilla gorér íte zabijja. Aró boóut zone gorér, eçé sinít dibar hoóidde eriya. Tohón íte zeto mazé no buzíyore, oddók buzér, oddók no buzíyore, zeto mazé maincór loi alu hosu gorér. Tohón íte ó samadán gorí no faredde yián añára dekír. Tohón samadán gorí no zane de, no buzé de, éilla maincóre óde de no buzé de hotá iín hoó foré. Nize mari tákon yián bála no. Buzí faijjó né? Tohón te tháribo de, aññí de asé ehón barabor ói giyói, Suzauddinor age giyói, eén tháribo. Ítar loi matoinna matok. Ehón ítar loi no matiyóre honó matoinnare no matibálla honikka mana no goríyo né. Eçé matiyóre, gurúfor mazé matiyóre honó ekkán hál no hoór maincé. Te ehón zeto mazé hál no hoór, zar loi mater, ítar loi matat tákok. Ze mater, ítare matet diyó. Ze matittó sar, taré mana no goríba, matok. Eçé matani loi honó Arkanor mazé zará ham gorér, ítararé zará saport gorér, íinor honó forók no foré. Eçé ARSA kúalaiyóre hone ki gorér, no gorér, ARSA no kúalaiyóre hone ki gorér, no gorér, sáf gorí ducmoni hone gorér, aste aste hone gorér, bec gorí hone gorér ducmoni. Íin ehón social mediar maiddome beggúnottú ekka ekka beci bák zana ói giyói. Te ehón main ziín target gorí gorí maincé bálai gorér buli hoóir, zeni zabijja nan zedúk manúic asé eriya. Éilla maincóre ódode ítara zendilla mati aiyé, é mozin juab diya foribó. Íin honó ítalla háçedde, ar zonolla no háçer. Hé íte matar diba, endilla matar loi, endilla matar juab diba lagoribó. Te ehón cúdu buz dile no óibo, no buzé de ítare buzá diba foribó. Ere buzér de honnúa, zabijjare zendilla zabijjar loi matera, úne buzér. Zabijjar nan zedúk manúic asé, úne no buzér. Tó no buzér de únore tó hotá iín hoó foribó. Ítara zodi eddur no buzito, gurúfor mazé endilla aul faul iín goittó né. Te matoinnare mana gorá no forer, ar no buzér de ítarare yó mana gorá no forer, matok. Iín loi honó forók no foré. E zabijjar nan maincóre hámaka zendilla gorí ze koucóle fare, hámaka lenda gorá foribó, eçé honó hotá sára. Ehónkir báiye guruf bañdí bañdí, guruf bañdí bañdí, mani eto bosór fán. Íte 2012 lóti ítar bonor zamaire, ítar ma nekoré, ítar moóre, ítar giya ze beggún egana ucá beggúne fúndiye hoódde né, eçé asúdir anaçi goré anaçiye. Honnát di ki fanir goloc uggúa diyé, baade, ekka gorí rekcá CNG tulí diyé. Kintu 2012 ma manúic goillé hoór. Mane, endi ki ne ki terfal bicáiyore hána hábail hoór. Mane, yáttu aró dhoóñr dhoóñr eçé e bálai iín Kiristan ókkole no gorér, Bangladecí maincé no gorér, Mahabul Alom Mirane no gorér, no goré. E héçe asúdir fuaye e barbar e 2012 yián dahái de de. Héçe ítare yá baade honikka last life giya eilla ki nam ó no deké. Ke íte kunor beng, ítare hone dekíbo, ar dekár hono cóuk nai maincóttu. Edin Hosinna dekíl bóle hoçé BNP-r giya garir sakka tole goillil goi de. Mane, eilla eilla hodin dalal asé, dalal iínolla bóli guruf mazé asu asu maincé kilip lamaiye, alai iínolla matile baade hobo de, no matiyó social media ma matile maincór mon hóraf ói zaiboi, matiyóre honó ekkán jinis hál no. Eén hoó. Ín kiyólla hoó gorér, matok.